يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Дукха хьажа хӀинца, и вай ламазехь рукнаш ю-кх вайна ма-хаъара, рукуӀ а ю-кх, тӀаккха оцу рукуӀера хьалавар, иӀтидал олу цунах, уьш хӀинца муха хила еза хьагайтахьа вайна? ХӀинца ирахь ваша хӀокхо ши куьг хьалха доцуш, лергаш дуьхьал кхаччалц хьалха доцуш, Аллаху акбар олуш, охьатаьӀар ву иза, охьатаьӀча, уггар лакхара болчу бараман лахара барам эр ду-кх вай, дуьззина долчун лахара бараман, кхуза Субхьана раббиял Ӏазим олуш, охьатаьӀар ву иза. Цул тӀаьхьа хьалатаьӀар ву иза, иӀтидал олу цунах, самиӀаллаху лиман хьамида, ши куьг ойуш, хьалатаьӀар ву иза, хьалатаьӀа ваьллачул тӀаьхьа, нисвеллачул тӀаьхьа, Раббана ва лакал хьамд я Раббана лакал хьамд аьлла, иза лахара барам бу цунна хӀинца. ДӀадихкина хила везаш вуй, как бы, дӀадихкина волуш цунна? ХӀа, ву, хӀа, дӀадехкал, хӀа. ДӀадихкина долуш, иштта хир ду цунна куьйгаш, хӀа. КхидӀа? ХӀинца хьайн рукуӀ дела хӀинца. الله أكبر. Иштта нисса вахьта букъ корта нисбийр бу цо. Букъ корта ши ког чу таӀийна хир бац, нисса ши ког бина, ша ницкъ кхочуш валахь иштта вахьта. Оцу барамехьа шин куьйгаций, шин кер юкъаций, и шин голан хьокхам хьалоцуш, жима ши пӀелг дӀасабохуш, къилбехьа бирзина боша, иштта и ши гола хьокхам хьалаьцна санна, вахьтаӀар ву. Иза буьззина дой, иштта барам бу эцу кеппехьа, дукха корта хьалха бахийтина хир бац, вахьтаьӀна когаш тӀе хьоьжур вац, ша сужуд до метте хьоьжуш, иштта нисса вахьтаӀар ву иза. Цул тӀаьхьа иӀтидале хьалха ши куьг ойуш, самиӀаллаху лиман хьамида олуш хьалатаӀар ву. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. Иза нисса болу барам бу шен. Охьавоьдучу хенахь, рукуӀе, куьйгаш айдар муха хила деза цигахь? ТӀаккха хӀинца хьахош гира вайна, хьалха хезнера вайна, тӀаккха куьйгаш хьала айдинчул тӀаьхьа охьавоьдуш цунна царна кхин цхьа а гойтур дарий? Ши куьг айара, хьан нисса Аллаху акбар, хьайн Аллаху акбар дӀадолуш тӀехь ши куьг дӀадолуш ду цига хьала айа. Нисса шин лергана дуьхьал ма кхаьччахь и куьйгаша, Аллаху акбар сацош вац хьо. Шин лергана дуьхьал ма кхаьччахь охьагӀур ву хьо. Куьйгаш царна охьагӀур ву? ХӀаъ, ву. Хьалдада. الله أكبر. Иштта охьагӀур ву иза. Иза нисса болу барам бу шен. ПӀелгаш жима дӀасадахийтина хуьлуш ду, дуй до, рукуӀехь хьалоцуш? ПӀелгаш дуй жима дӀасадахийтина, жима, хӀаъ, дай. Хуттарг хьалоцуш. ХӀара кер юкъа. Дукха тӀех дӀаса ца дохуьйтуш, да, тӀех дӀаса, хӀунда тӀех дӀасадахийтча, къилбехьа долчуьра дӀадолу и пӀелгаш. Цундела нисса къилбехьа дерзо, жима дӀасадахийтина юкъа барамехь. Эр ду-кх цо, хӀаъ. Иза хӀара шин куьйга гола, хӀара ши гола, агӀонаш тӀера дӀасайоккхур ю. ТӀетеӀийтина хир дац. ТӀетеӀар зударш хир ду. Зударий кеп вуй, мелла тӀетеӀна хир ю. Шин пхьарсана гола тӀетаӀийна хир ю, амма тагриша агӀон тӀе волу дӀасайохуьйтуш ю уьш. Делаш. ДӀасайохуьйтуш. Иза хьо жамаӀатехь наха новкъарло еш яцахь. Амма новкъарло еш хилча, хӀораммо ша-шай куьг дӀасадахийтча, цигахь дӀахӀотталур вац, вовшан новкъарлонаш еш хилча. Амма ша валахь я цхьаъ жамаӀат тӀекхоьттина вукху имамиций валахьа, иштта дӀасадахийтина, иза суннат юкъа догӀуш ду цунна. يا طالبا للعلم يرجو نفعه. Маршалла ду шуьга, махкахой, вай тахана кхин цкъа а шу тидаме юьллур ю, Дала мукъалахь, «Ӏибадат» аьлла йолу передача, ткъа хьадогӀуш ма-хиллара ламазан кеп юьйцур ю-кх вай. Цу тӀехь вайна гӀо деш ву Илсхан-Юьртара Хьажи, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, цӀарах йолчу Российский исламский университетан ислам бакъо кафедрин куьйгалхо а, Нохчийчоьнан дог аьлла маьждиган имам дукхаваха Хьажа Эльмурзаев. Дукхаваха Хьажа, хьо марша вогӀийла тахана, Дела реза хуьлда хьуна хӀокху передачехь дакъалацарна а, тхуна цу тӀехь гӀо дарна а. Ткъа таханлера хӀара передача дӀайолош, рукуӀ аьлла йолуш йолу оцу ламазан рукна а хьахош, дуьйладала лууш ду-кх вай, Дала мукъалахь, тӀаккха цу тӀера дуьйла а лур ду вай. ТӀаккха, вайна ма-хаъара, оцу хӀора рукни шен бехкамаш хуьлу, цунна ца хилча ца долуш долу хӀума ду иза, тӀаккха оцу рукуӀе болуш болу бехкамаш муха бу вай динехь? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай тӀехь беркате йойла. Амин. РукуӀ, вайна ма-хаъара, оцу ламазан 13 рукнах цхьа рукн ю иза. 13 богӀумах оцу ламазан цхьа богӀум бу иза, пхоьалгӀа богӀум бу цунна. И рукуӀ ца хилча, ламаз галдолуш, и рукуӀ нийса ца йича, ламаз нийса ца хуьлуш. Иза Ӏарбийн маттахь рукуӀ бохург охьатаӀар боху маьӀнехь леладо Ӏарбоша иза. Амма вай шарӀехь долу маьӀна цунна охьатаӀар ду, иза мел охьатаӀа веза. Хьайга ши куьг голаш тӀе диллур долчу кепара охьатаӀар, иза шарӀехь маьӀна ду цунна. Иза рукн ю оцу ламазан. Ламазан богӀум бу иза, хӀунда аьлча Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. Ай, ийман диллинарш, ай, Дела цхьаъ вина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвинарш, рукуӀ де, рукуӀе охьагӀо ламазехь, иштта сужуде гӀо шу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и рукуӀ деш хилла цо, асхьабаш Ӏамош хилла, цул тӀаьхьа: «صلوا كما رأيتموني أصلي», аша ламаз де ша ма-дарра, ша деш ма-хиллара, цундела и пайхамар, Ӏалайхиссалату, цо ма-дарра дан хьовсуш, цо ма-дарра вай ца далахь, цунах тардала хьовса дезаш ду-кх вай. Цундела и рукуӀ, цунна шен цхьа бехкамаш бу. Ӏелимнаха, Дела реза хуьлда царна, кхо бехкам бу цунна. Хьалхарниг хӀун бу? И охьатаӀар, охьатаӀа везаш ву иза. И мел таӀа везаш ву охьа, шен ши куьг, шина куьйга кера юккъе оцу голаш тӀе кхочур долуш, шина голан хьокхам тӀе кхочур болуш, цу тӀе уьш дахкахь а, ца дахкахь а цо, оцу барамехь охьатаӀа везаш ву иза. Иза цунна лаххара барам бу, ца хилча йиш йоцуш белла барам бу иза. Обязательно кеп ю иза. Цхьаъ и ду. ШолгӀа, и охьатоӀучу хенахь оцу рукуӀан охьатаӀа везаш ву иза. Кхечу хӀуманна охьатоӀуш хила везаш воцуш. И бохург ду, масала, хьо Къуръан доьшуш вара рукуӀехь. Сужуд тилаватта, Къуръан дешан сужуд дала лууш, сужуд дан деза ас аьлла, хьо охьавоьдучу хенахь, сужуд ца деш, хьуна рукуӀ дан деза ас аьлла, хьо рукуӀ дарх, и рукуӀ кхочушхуьлуш дац, цундела хьо рукуӀан охьавахана вац. Кхин ният долуш охьавахана вац. Цундела и рукуӀ ният хила дезаш ду, кхечу хӀуманна охьатоӀуш хила везаш вац хьо цигахь. Масала, имам сужуде воьдуш вара, цуьнца сужуде воьдуш вала. Имам ца ваха а сужуде. Цунах рукуӀ дан деза ас аьлла, маъмум тӀехӀоьттинарг, цигахь рукуӀ дарх вукхуьр долуш дац. Хьала а вахана, юха керла и рукуӀ дарна шен ойла йош охьавогӀу везаш ву. Масала, Ӏелимнаха даладо цу тӀехь. Цхьана хӀуманах шен Фатихьат, сурат деш велла, цхьана хӀуманах кхеравелла, я коьрте кхечу хӀума ю аьлла, охьатаӀа везаш хьал тӀехӀоьттича, охьатаьӀа-кх иза. ОхьатаьӀчара, хьуна рукуӀ дан деза ас аьлла, охьатаӀар иза кхочуш хир дац. ХӀунда аьлча хьо рукуӀан охьавахана вац, кхечу хӀуманна кхин Ӏалашо еш охьавахана ву хьо цигахь. Иза шарт ду цигахь, бехкам бу иза. КхоалгӀаниг, оцу рукуӀе охьавахча, итминан, тумаънина, тем бара, иза шарт ду цигахь. ХӀунда рукуӀе охьавахана, сиха хьала а ца вогӀуш, сацанах пауза йийр ю цо цигахь. ОхьатаӀарна, хьалатаӀарна юккъахь къастош, Ӏелимнаха аьлла, иза уггар лахара барам, субхьаналлахӀ аллал барамехь тем бан безаш бу цигахь. И кхоъ а, масала, и охьатаӀар, рукуӀан охьатоӀуш, кхечу хӀуманна а долуш, рукуӀан охьавоьдуш хилар, рукуӀе охьавахча тем бара, и кхоъ а ца хилча йиш йоцуш долу хӀума ду цигахь. ТӀаккха цхьа хӀума тӀехӀоттар дара ас, хӀинца ахь тем бар аьлча, вай дукха наха цхьа мало еш, цхьа хӀума ала эларий те олий, хьалавоьдучу меттигаш хуьлу-кх, ахь цу тӀе мел кхин тидам тӀебахийта а лиира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа вон ламаз деш верг гинчу хенахь аьлла-кх цуьнга: «Хьан вон динарг ламаз ма дац, юха де», аьлча, юха а ван, юха-юха ламаз деш, пайхамара, «Ахь динарг ламаз дац», бохуш, юха пайхамар хьехна-кх цунна. И цо дегӀ хьадис ду иза, оцу хьадис юкъахь цо хьехна дерг, дерриге оцу ламазехь обязательно ца хилча йиш йоцуш долу хӀумаш ду пайхамарца цунна хьехнарш. Цу юкъахь оцу рукуӀ тӀе кхаьчча пайхамар аьлла-кх цуьнга: «ثم اركع حتى تطمئن راكعا». Цул тӀаьхьа хьайн Фатихьат я сура деш ваьлча, вахьа гӀо хьо, рукуӀе вахьа гӀо хьо, оцу рукуӀехь тем беш аьлла. Кхечу хьадисехь пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته». Уггар къу вуй, къунах уггар вон верг мила ву? Ламазах, шен ламазах хӀума лачкъош верг ву аьлла. «قالوا يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟» ХӀай Делан элча, асхьабаш цецбевлла пайхамаре аьлча, шен ламазах хӀун лачкъор ю цо, муха лачкъор ю цо аьлча, пайхамара: «لا يتم ركوعها ولا سجودها». И дуьззина рукуӀ деш воцуш верг, и дуьззина сужуд деш воцуш верг, и ву-кх шен ламазах хӀума лачкъош верг, ламаз эшош бохург ду иза. И тем барна тӀедаьхьна Ӏелимнаха, и тем беш вацахьа, шен ламазах хӀума лачкъина санна ву аьлла. Хьузайфа, воккха сахьаби хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цунна цхьа стаг гина-кх ламаз деш. РукуӀ кхочуш ца деш, тем ца беш, я сужуд кхочуш ца деш. ТӀе а кхайкхина, хьавола аьлла цо: «ما صليت, ламаз дац хьуна Ӏа динарг», аьлла цо. «ولو مت على هذا مت على غير الفطرة التي فطر الله محمد عليه الصلاة والسلام عليها». Ӏа динарг ламаз дац, хьо иштта велча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен тӀаьхьа кхоьллина фитрат тӀехь, уммат тӀехь, миллат тӀехь воцуш дӀакхалхар ву хьо аьлла, хӀунда нийса дац боху ду, пайхамар иштта деш дац, пайхамара тем беш, ша тем беш хилла, хьоьхучун тем бан Ӏамош хилла, цунна дозалла дийцина, и ца хилча хир дерг а дийцина вайн. Цундела и чӀогӀа тидам бахийта безаш, хьо мел сиха валахь, хьо балхана тӀаьхьа вуьйш вара аьлла, я кхечу гӀуллакхана тӀаьхьа вуьйш вара аьлла, и тем ца беш, и Ӏад буьтча, дӀаваха йиш йолуш вац, хӀунда аьлча хьан ламаз духуш ду цигахь, Ӏа мел дина долу ламазаш, вай лечу 10 шарахь ламазаш до, тем ца беш, мел боккха бохам бу иза. Цундела и ламаз тӀехь и тем бар вайн дуккха маьждигехь, хьо хьоьжуш Ӏа хьо ду, цхьа гуттар а сихлой, вахьа таьӀна а валале хьалатоӀуш верг хуьлу. Сужудехь корта лаьттах балале хьалавоьдуш верг хуьлу. Цундела и чӀогӀа леррина лело дезаш хӀума ду иза тем бар бохуш дерг, пауза уггар лахара «СубхьаналлахӀ» аллал барамехь дина цо. Менгар ду, Дела реза хила, тӀаккха хӀинца ахьа кхоъ бехкам хьахби оцу рукуӀеха, цуьнца ца хилча йиш йоцуш долу хӀума ду иза. Ткъа амма вай суннате делча, и пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхоччуш юьззина нийса йолуш йолу кеп рукуӀе муха хир ю? Оцу рукуӀана шен буьззина болу барам бу, шен дерриге суннаташ, уьш дича ял еш, ца дича ламаз гарлер дац, чӀогӀа, но эшам болуш хир бу цигахь. Дуьххьара хӀун ду, вахьа тоӀучу хенахь «Аллаху акбар» алар. «Аллаху акбар» алар, иза суннат ду. «Аллаху акбар» иза муха ду? Ши куьг ойуш. Аса «Аллаху акбар» дӀадолор ду цо, ша вахьа таьӀа валлалц дахдан дезаш ду цо иза. И ша рукуӀе вахьа таьӀа валлалц «Аллаху акбар» дахдар деза ду цунна, суннат мелехь долуш ду цунна. Иштта эца «Аллаху акбар» цӀийнна ши куьг айар. Масала, ши куьг муха ойур ду цо? «Аллаху акбар» ала дӀаволлушшехь, и ши куьг айа дӀаволлур ву иза. «Аллаху» аьлла метта лергаш дуьхьал и куьйгаш ма кхаьчнехь, вахьа гӀур ву иза, ши куьг вахьа дохуьйтуш, шен «Аллаху акбар» дахдеш, сацор дац цо «Аллаху акбар». «Аллаху акбар» аьлла, шен вахьа гӀур ву иза, вай кеп гойтур ю цигахь. Вахьа гӀур ву иза. Сихий вахьа гӀур вац иза. ПаргӀата вахьа гӀур ву иза, вахьа вахча тем беш, кхузза «سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم» эр ду цо. Кхин Ӏелимнаха аьлла, кхечу хьадисгара тӀетоьхна: «سبحان ربي العظيم وبحمده». ТӀетохара гуттар а деза ду, «سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده». ХӀораза массаза олу. ХӀаъ. Иза буьззина болчу бараманна лахара барам бу иза. Масала, «СубхьаналлахӀ» алара ша къаьсттина суннат ду иза. Иза Ӏелимнаха хӀун боху? Аслу суннат, оцу суннат бух кхочуш хуьлу хьуна цкъа «СубхьаналлахӀ» аьлчи цигахь. Масала, рукуӀе хьо вахьа воьдий? Вахьа вахча, цигахь хьайн тем беш, ахь «СубхьаналлахӀ» аьлча, и И субхьаналлахӀ бохучун ял уггар лахара хьаэцна хуьлу хьо, суннат кхочушдинарг хуьлу хьо цигахь. Суннат лардеш верг хуьлу хьо цигахь. Амма цунна буьззина болу бараманна лахара барам хӀун бу? Кхузза алар иза. Субхьана раббиял Ӏазим ва бихьамдихи, субхьана раббиял Ӏазим ва бихьамдихи, иштта кхузза эр ду цо. ТӀаккха, масала, иза имам-маъмум къасто дезаш тафсил ду цигахь, хӀунда аьлча, масала, имам ву-кх и хьалхаваьлла. ТӀаьхьахӀоьттина жамаӀат ю, бес-бесара адамаш ду тӀехь лаьцна, цомгуш верг хуьлу, ца вовзуш верг хуьлу, доккха маьждиг хилча, бес-бесара адамаш хуьлу цигахь. Имама кхузза ала дезаш ду имамо иза. Кху сов вала мегаш дац цунна. Субхьана раббиял Ӏазим, субхьана раббиял Ӏазим, субхьана раббиял Ӏазим. Кхузза эр ду цо. ХӀунда аьлча тӀаьхьа беш берш цунна бовзуш нах бац. И дахдарна реза бу бац ца хаьа цунна уьш. Цундела имама ша хьалхаволчунна хаа деза цунна ша хьалхаволчу тӀаьхьахӀуьттуш болу нах муьлш бу. Цунна бовзуш берш бацахь, я цомгуш берш кхин иштта белахь, кхузза аларел сов вала йиш йолуш вац иза. Амма ша дӀахӀоьттина ламаз деш ву иза. Шен цӀахь ламаз деш ву, я маьждигехь ламаз деш ву. Я цунна тӀаьхьахӀиттинарш жамаӀатехь хилча, цунна бовзуш нах бу, могуш нах бу, цунна бовзуш нах бу, имамо дахдича хаза а хеташ, дахдийр дацара те бохуш тӀаьхьа а хӀиттина, нийят ойланаш еш хуьлу. Уьш далахь, цо хӀун дийр ду? Кхузза алар лахара барам бу, буьззина болчун лахара барам бу вай иза. Камалли лахара барам бу иза, кхузза алар. Цо пхоьзза сов доккхур ду. Субхьана раббиял Ӏазим, субхьана раббиял Ӏазим, пхоьзза эр ду цо. Цул лакхара, цул деза дерг хӀун ду, ворхӀузза эр ду цо, нечётный хьавогӀуш ву иза. Цул ворхӀанна тӀекхаьчча, 11-зза эр ду. И 11-зза, 11, иза уггар лакхара барам бу. Кхин сов вер вац. Имам валахь, тӀехьа нах бовза а бовзуш, и дахдар деза а дезаш болу. Я ша валахьа, 11-зза, оьрсийн маттахь 11 раза, и субхьана раббиял Ӏазим ала, и гуттар лакхара барам бу. Цул тӀаьхьа деш долу азкарш, доӀанаш ду цигахь. ТӀаккха, дукха хьажа, и тесбахьал совнаха кхин а цхьацца доӀанаш ду-кх оцу рукуӀехь доьшуш, тӀаккха царах деззах дерг уьш мичахь деша мегар ду, мичахь деша мегар дац, царах лаьцна вай эр дара. РукуӀе вахтаьчул тӀаьхьа, субхьана раббиял Ӏазим аьллачул тӀаьхьа, кхин доӀанаш ду цигахь. И доӀанаш ша хьанна ду, ша дӀахӀоьттинчо дийр ду уьш, я тӀаьхьахӀиттина жамаӀат далахьа, уьш реза буй шена хууш далахь и дахдарна, цара деш ду иза. Амма даккхий маьждигашкахь хилча, бес-бесара адамаш хилча, цигахь вахвалар дика дац цунна. Уьш хӀун ду, вахтаьча кхузза аьллачул тӀаьхьа кхин 11-зза хьалавер ву иза. Цул тӀаьхьа рукуӀехь субхьана раббиял Ӏазим ва бихьамдихи. Иза аьлла, шен Аллахумма лака ракаъту ва бика аманту ва лака асламту, хашаъа лака самъи ва басари ва муххи ва Ӏазами ва Ӏасаби ва мастакъалла бихи къадами бохуш долу доӀа, и зикра Дела хьахавар оцу рукуӀехь дар деза ду цунна. Иштта доӀа дар деза ду цунна. ДоӀа дийр ду цо, ша Дала, я АллахӀ, суна гечде, я къинхетам бе бохуш, Ӏарбий маттахь дийр ду цо иза. ХӀунда аьлча Ӏаишата, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла: «Кана набийю саллаллаху Ӏалайхи ва саллам юксиру ан якъула фи рукуӀихи ва сужудихи». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен рукуӀехь, ша ламазан вахь, сужудехь дукха алара цо: «Субхьанакаллахумма раббана ва бихьамдика, Аллахумма гӀфирли». Я АллахӀ, цӀена ву-кх хьо, тхан Дела ву-кх хьо, хьуна хастам бу-кх, суна гечдехьа бохуш долу доӀа дукха дора цо, рукуӀехь а дора, сужудехь а дора. И доӀа дийр ду цо. Кхин доӀа дан мегаш ду цо цигахь. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхахьолахь деш дерг и хилла цигахь. Аяташ доьшуш Ӏийр вац и оцу рукуӀехь. Аяташ дешар дика дац аьлла рукуӀехь, сужудехь. Иза цунна кхин соввала мегаш ду цунна доӀанашкахь, амма вайн жайнахь буьйцуш болу барам, иза барам бу цигахь рукуӀан. ТӀаккха рукуӀе вахь вахча ша кхин цунна вахтаьӀа шен ши пхьарса, шина агӀон тӀера гена боккхур бу цо. Таган ду хӀара, и кеппа таган зударша тӀеттаӀош ду, шен ши пхьарс тӀеттаӀа бо шина агӀон тӀе. Амма стегарша дӀасатаӀа бо, иза маца ду жамаӀатехь кхечарна новкъарло еш дацахь. шен дӀасабахийтар деза ду цунна иза. Цул тӀаьхьа шен охьатаьӀча куьйгаш тӀедахккхала охьатаьӀар ву иза. Шен корта, шен букъ цхьатерра цхьа усанна нисбина, ши ког чу таӀийна а боцуша, къилбехьа бирзина а боцуш, шига волу хьалха хьаяийтина а йоцуш саттина. Шен хила ма-веззара охьатаӀар ву, оцу шен шина куьйга кера юккъа, оцу шина голан хьокхам тӀе а йиллина, хьалаьцна вош санна, шен пӀелгаш къилбехьа а дерзина, жимма дӀасадахийтина, иза цунна суннатех ду. ХӀунда аьлча Абу Хьумайд ас-СаӀиди, Дела реза хуьлда цунна, цо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гира аьлла цо рукуӀе вахана. Цо рукуӀе вахча, шен ши куьг оцу голаш тӀе а дуьллий, и ши гола хьалаьцна санна сацайора цо аьлла. Цундела къилбехьа а дерзина пӀелг жимма дӀасадахийтина, и ши гола, и хьокхам хьалаьцна вош санна, охьа а таьӀна, иза юьззина ша сужуд дечу метте хьоьжуш. Масала, цхьаверг корта хьалатаӀийна хуьлу, гуттар хьалатаӀа бой. Цхьаверг гуттар охьатаӀа бой хуьлу. Цхьаверг шен когаш хьоьжуш хуьлу. Иза мегар дац, амма аьлча вайна мегаш дерг хӀун ду, нийса дерг хӀун ду, ша корта сужуд до меттига эцци хьежа везаш ву. Дерриге ламаз цига хьежа везаш ву вай, цхьа къаьсттина меттигаш йоцуш, иза вай цу тӀе кхочуш ду, аттахьиг доьшучу хенахь пӀелг тӀе хьажар, и меттиг. Амма йисина йолу хенашкахь даима сужуд до метте хьоьжуш, ламаз дан дезаш ду вай. Мегар ду, Дела реза хуьлда, Дукха-Хьаьжа, тӀаккха цхьа хӀума кхин билгалдаккха лаьара. И элира-кх 11-за, «Субханаллахил Ӏазим ва бихьамдихи» аьлла, тӀаккха доьшур ду цо и важа доӀанаш аьлла. А кхузза иза аьлла, тӀаккха а деша мегий доӀанаш? И санна кеп муха хир ю цигахь, лело мегарий? Иза мегаш ду. Дера ду. ДоӀанах лаьцна ахь аьлла долчу суннатехь Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дешшара иштта хьадалар чӀогӀа дика хир ду иза. Кхечу маттах цигахь дешча ламаз, цхьа кхин мотт, кхечу маттах къамел дан мегаш дац аьлла хезнера вайна. Иштта кхечу маттах мегар дуй цигахь доӀа? Иза Ӏелимнаха, Дела реза хуьлда царна, жайнахь хьахдо иза. Ахь ламазехь деш долу хӀума, иза Ӏарби маттахь дан дезаш ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамар ша ма-дарра де аьлла ламаз. Пайхамар Ӏарби маттахь дина иза. И доӀанаш хьан ницкъ кхочуш ваша хьо Ӏамо. Хьоьга Ӏама луш долу доӀа цхьа а нохчийн маттахь, я оьрсийн маттахь, я английски маттахь, цхьанне а агӀора ала йиш йолуш дац иза. Цул совнаха вай Патихьат тӀехь кхечу маьӀне даккха мага ца доккху вай. Цундела иза ахьа нохчийн маттахь, масала, «Я АллахӀ, гечдехьа суна», элира-кх ламаз, ламаз догӀур ду хьан. Бакъо яц вай иза. Амма хьайн даг чохь ала йиш ю хьан иза, хьайн даг чохь бохур ду хьан. Но мотт меттахъхьийбийр бац, балдаш меттахъхьийдийр дац цигахь. Ӏелимнаха цхьа меттиг хьахайо, кхечу маттахь ала мичахьа мегар дара аьлла хаттар дича, цара олу, нагахь санна и олуш верг, и, масала, и зикр, рукуӀехь олуш дерг, сужудехь олуш дерг, Ӏамадан хан яц цунна, я Ӏамалур долуш вац иза цхьанне а кепара, я хан йоцуш, я Ӏамо Ӏелим стаг воцуш, хьуна и хьеха стаг воцуш, я цхьа гена метте ваха везаш хилча хьо и Ӏамо олий, тахана и бехказлонаш яц вайн, да? Тахана миччахь хенахь Ӏамо хан ю вай, цул совнаха шорта деш нах бу вай, кхин воккха деш стаг хила оьшуш вац и Ӏамо, да, иштта доцца хӀумаш ду уьш. Цундела и бехказлонаш вай аьтта хир яц, Ӏарби маттахь Ӏамо дегӀий дац уьш, да, Ӏамо деза цо шена уьш. И цхьа хӀума ду тӀаккха, фарз ламазехь, суннат ламазехь мегаш дерг ду хӀара дуьйцуш дерг? И доӀанаш деша мегар долуш ду? Дерриге уьш цхьаъ ду. Фарз ламазехь, суннатехь башхалла яц и доӀанашкахь иштта. Ахь доьшуш долу и доӀанаш уьш ахь ма-аллара башха деха а дац, церан маьӀна хууш хилар деза хир ду-кх, и ца хууш доьшучу. ТӀаккха и доӀанаш муьлхха ламазехь ахь мел деш долу, Фатихьат хуьлийла, сурат хуьлийла иза, охьатаьӀча, хьалатаьӀча олуш азкарш хилар, церан маьӀна хууш хилар, и гуттар а деза ду царна ойла яр. ХӀунда аьлча хӀора ахь ламазехь доьшуш долчу хӀуманна ойла еш ву хьо, хьан хууш далахь. Амма хьо и цуьнан маьӀна хууш вацахь, масала, дуккха нах бац Фатихьат маьӀна хууш, Сурат маьӀна хууш. Аллаху акбар, самиӀаллаху лиман хьамида. Церан маьӀнаш хууш. Ца хаьара аьлла, церан ламаз галдолуш дац цигахь. Ламаз хуьлуш ду церан. Иза боккха Делан къинхетам бу. Амма цунна шина ойла ян гуттар а деза ду цунна ша олуш дерг хӀун ду хууш. Иза хӀара вай бийцина болу барам ницкъ кхочуш волчун ду. Дуьззина вахьтаа. Амма цомгуш ву-кх и, масала, ирахь ламаз деш ву, амма вахьтаара цомгуш волчун барам бийца беза вай цигахь. Вегге вац вуьззина вахьтаалуш, къаналлицахула, я цамгарцахула, я букъаца мегар дац аьлла цунна, вахьа ца таалуш. Иза шен ницкъ ма-кхоччу барамехьа вахьтаьӀар ву. ХӀунда ницкъ ца кхочург Дала, субхьанаху ва таӀала, вайна тӀедиллина дац. Шен ницкъ кхоччу барамехь вахьтаьӀар ву иза. ХӀан, соьга рукуъ ца далора аьлла, ша вахьтаалуччула вахьа ца тоуш Ӏан мегар дац, цунна ламаз хир дац тӀаккха. Ах бен вахьтаалуш ваций, эццул вахьтаа везаш ву иза. Мелла ша вахьтаалуччу барамехьа вахьа гӀур ву иза. Иза ирахь ламаз дечунна барам бу вай бийцинарг. Амма вахьа хиъна ламаз деш верг ма хуьлу вай. Цхьацца бахьаненна, парз ламазехь цхьа ши бахьана дерг вахьа хиъна ламаз дича цо. Я суннат ламазаш вахьа хиъна дан мегаш ду вай. Суннат вахьа хиъна деш хилча, цо муха дийр ду рукуъ? Цуьнан барама жайнахь хьахабо. Цо ша Фатихьат деш, ши сурат дешча, рукуъ до хан тӀе ма кхаьччинехьа, иза вахьа гӀур ву шен шина голан хьалха йолу меттиг, эцци кхаччалц вахьа гӀур ву иза. Уггар лахара барам и бу цуьнан. Буьззина барам хӀун бу? Иза вахьа хиъна а волуш вахьа гӀур ву, ша сужуд де метте корта дуьхьал хиллалц. Эцу лаьтта вахьа буьллуш бац цо и корта. Амма цунна дуьхьал хир болуш, оцу барамехьа вахьа таӀар иза деза дерг, дуьззина дерг ду цунна. А дисина долу азкараш, доӀанаш ирахь волчо деш дерг дийр ду цо. Мегар ду тӀаккха дукха вахьаш, и рукуъ яра хьалавара юкъа, цхьа рукн оцу ламазах, иӀтидал олу цунах, иза хӀун рукна ю, цунна царна болуш болу бехкамаш муха бу вай динехь? ИӀтидал оцу 13 рукнах ялхолгӀа рукн ю иза. Рукуъ динчул. ИӀтидал бохург ду, хьо хьалха хилла волчу метте дӀавахар боху ду. Масала, ирахь муха вара, рукуъе вахар я, оцу метте хьалавахар иӀтидал ду. Нисвалар олу цунах. Цунна шен бехкамаш бу. Хьалхарниг дӀанисвала иза. Ша хьалха хилла волчу метте хьалавара иза. Рукуъ яра полный хьала а ца вогӀуш, дуьззина хьала а ца вогӀуш, юккъе саца а сецна Ӏан мегар дац цунна. Дуьззина шен дегӀ нисдеш хьалагӀур ву иза. Цхьаъ и бу цунна. ШолгӀаниг кхечу хӀуманна хьалаваха мегаш дац цунна. ИӀтидал доцуш, кхечу хӀуманна и хьалавоьдий, тӀаккха иӀтидал лоруш дац цунна. Масала, рукуъе вахьа ваханера иза, шен цкъа «СубхьаналлахӀ» ма аьллехьа, цхьа хӀуманах кхеравелла. Я цхьа хӀума тӀекхеташ ю аьлла, хьалаваха иза, хӀинца хӀокхунах иӀтидал, хьалавахар рукн кхочуш хилийта еза ас аьлла, хьалавахча цунна и кхочуш хуьлуш яц. Иза юха вахьа а вахана рукуъе, цигара хьалаван везар ду иза, иӀтидалан хьалаваха везаш ву иза. КхоалгӀа цигахьа тем бан везаш ву иза иӀтидалехь. Хьалаваханчул тӀаьхьа тем бийр бу цо. Тем бийр бу, уггар лахара бан «СубхьаналлахӀ» аллал барамехьа, верси ма-таж, пауза йийр ю цо, къастош, хӀунда аьлча иза оцу шарт ду, бехкам бу оцу иӀтидале. БиолгӀа бехкам, и иӀтидал рукна Ӏелимнаха йоцу рукн ю боху. Йоцу боху, уггар верси ма-таж, короткий ю иза. Яхъян мегаш яц иза. Фатихьат барам буй, цул соввала бакъо яц цигахь. Ахь совваьлча ламаз догӀа а догӀуш, оццула кхераме ду иза. Тхо тӀех яхъян мегаш яц иза. Иза ца хилча йиш йоцуш долу биъ бехкам бу уьш. Амма буьззина берг цунна. Суннатехь дерг. Суннатехь дерг. Буьззина барам хӀун бу? Ша рукуъ дина ваьллачул тӀаьхьа хьалагӀур ву иза, «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ» олуш. ХьалагӀур ву иза, ши куьг ойуш. И «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ» олуш, хьалатаӀа волалуш нехьа шен ши куьг а хьала а ойуша, дӀанислур ву. «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ» аьлла хьалавахча, шен ши куьг вахьа дохуьйтур ду цо, вахьа ма дахийтинехьа, «Раббана лакал хьамд». «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ», ши куьг ойуш хьалагӀур ву иза. Хьала ма кхаьччахьа, ши куьг вахьа а дахийтина, «Раббана лакал хьамд», я АллахӀ, хастам бу-кх хьуна. Я «Раббана ва лакал хьамд» аьлла, шиъ жайнахь деана ду, шиъ ала мегаш ду. Иза лахара барам бу цунна, кхин лакхара барам цунна безахь, «ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه» аьлла тӀетухур ду цо иза. ХӀунда аьлча иза чӀогӀа деза ду. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дечу хенахь асхьабаш хилла тӀаьхьахӀиттина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀера хьалавахча, пайхамар «سمع الله لمن حمده» аьлча, тӀехьа волчо цхьамма элира: «ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه». ТӀаккха ламаз дӀадерзича пайхамар юха а вирзина, «من المتكلم؟» ХӀинца шена тӀаьхьа а хӀоьттина, ламазехь къамел деш верг мила вара? ТӀаккха асхьабаш кхерабелла, и аьлларг гуттар а чӀогӀа кхеравелла, ша цхьа галдаьлла хӀума дина аьлла, делахь пайхамар хаттар дича жоп ца делча а ца волуш аьлла: «أنا يا رسول الله, хӀай Делан, ша вара и къамел динарг», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хазахетта. Кхаъ баьккхина-кх цунна: «لقد رأيت بضعا وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول». Шена 31, я 33, 34, 35, иштта барам бу-кх иза. Оццул маликаш ма гира шена, и ахь аьлла долу дешнаш дукха деза долуш, дукха сийлахь долуш, ша-ша дӀаязъян гӀерташ къийсалуш, ша-ша дӀаязйор ю бохуш, сиха ван еш, и маликаш ма гира шена аьлла, пайхамара, Ӏалайхиссалам, иштта кхаъ баьккхина, иштта деза ду иштта. «ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه». КхидӀа юха кхечу хьадисашкахь, кхин сов тӀетухуш доӀанаш ду цара: «ملء السماوات والأرض وملء ما من شيء بعد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد», аьлла, и доӀанаш дан йиш йолуш ву иза. Дукха тӀех дахда бакъо йолуш вац, юха-юха уьш доьшуш, юха-юха, сураташ дешар дика дац, макрухӀ ду цигахь, иӀтидал ван, йоцу рукн лоруш ю иза, еха рукн лоруш яц. Хьалха ма аллара. Иштта оцу иӀтидала иза а деш, цул тӀаьхьа шен сужуде вахар ву-кх иза. Мегар ду, Дела реза хила, тӀаккха вайна ма хаъара, цхьа дезачу суннатех ахь билгалдийр ду, и хӀун суннат ду аьлла, Ӏуьйра ламазехь. Иштта оцу шозлагӀчу рукуӀера хьалавеачу хенахь Мехьдин доьшу-кх вай. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Цунна царна тӀаккха бехкамаш хӀинца, масала, оцу пхеа ламазех цхьа ламаз ду вай Мехьдин дешар. Иза Ӏуьйра ламазехь ду вай, иштта мархи бутт, мархи бутт юккъе баьлча, витр ламазехь цхьана ракаӀатехь доьшуш ду вай иза. ТӀаьхьарчу ракаӀатехь. Къунут олу цунах, вай Мехьдин олу цунах. ХӀунда аьлча «اللهم اهدنا» долу дера цу юкъахь. Иза мичахь доьшуш ду? РукуӀе вахана, иӀтидале вахча. Цигахь доьшуш ду, цигахь дешар иза суннат ду. Амма оцу ламазана богӀун бац иза, версия мат обязательно дац иза, суннат ду, деза суннат ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш хилла, асхьабаш доьшуш хилла иза, цундела вайна дешар деза ду и цигахь. Цигахь цунна оцу Мехьдинна шен барам бу, лакхара барам бу, лахара барам бу. Уггар лахара барам хӀун бу цунна? «اللهم اغفر لي يا غفور», аьлла цо. Я АллахӀ, гечдехьа суна, хьо гечдеш верг вара. Масала, Ӏарбо: «اللهم ارحمني يا رءوف رحيم», я «يا رحيم» аьлла цо. Иза лахара барам бу цунна. ХӀунда доӀа дар ду цигахь коьрта йолу Ӏалашо. ДоӀа ву доӀа, Далла, АллахӀа Ӏазза ва Жалла хасто ахь цигахь. Масала, «اللهم اغفر لي يا غفور، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم», аьлла пайхамар салават диллина, цул тӀаьхьа хьайн сужуде вахар ву. Иза лахара барам бу. Амма вайна дойуш Мехьдин ду вай доьшуш гуттара. «اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت» бохуш долу. Иза дегӀаниг ду, иза лакхара барам бу цигахь. Иза дегӀаниг дешар гуттара кхин сов Ӏумарс деш долу Мехьдин ду цигахь. Иза дешар вайн суннат ду, хьанна ду суннат, ша дӀахӀоьттина волчунна, я шен тӀехьа берш и дахдан реза болчу имаманна суннат ду иза. Амма юха-юха цигахь доӀанаш деш, юха-юха и Мехьдинаш даккхадеш, тӀехьа ца бовзуш нах хилча шайна, иза бакъо яц цунна, мелхо дикар дац цунна иза. Ахь Мехьдин хьахдинчуьнгара иштта хеттарш а хуьлу, суна сайна а хезна уьш. Иза ахь Мехьдин ца дешча, до, я деша хьо вицвелча, масала, вицваларан сужуд деш ду-кх вай суннатехь, тӀаккха цунах лаьцна хӀун эр дара ахь, тӀаккха хьо и деша ца хууш волчунна дан дезаш дуй и сужуд? Цо и ца деша. Мехьдин дешар суннат ду иза, мелехь долуш ду, ца дича къа дац, я ламаз галдолуш дац цигахь. Хьан я ши куьг хьала а айина, маьхьдина доьшу ахьа. Амма иза са дийши-кх ахь, я вицвели-кх, я виц ца велла хаа хууш Ӏаддити-кх ахь и ца доьшуш, тӀаккха суннат ду хьуна вицваларна сужуд дар. Ши сужуд ду-кх уьш. Салам далли. Аттахьият деш ваьлча, салам далли, шозза сужуд дийр ду цо. Масала, и маьхьдина ца хаьа цунна. Я хаахь ца дийши-кх цо, я вицвели иза. ТӀаккха и ши сужуд дар цунна деза ду цигахь, салам далли. Ши сужуд дина, цул тӀаьхьа салам лур ду цо. Мегар ду, Дела реза хуьлда, тӀаккха цхьа хӀума дагадеанера суна. Ахь ала элира хӀинца, масала, иӀтидале хьалавоьдуш хилча, рукуӀера хьалавоьдуш хилча, цхьа хьалакхаччале, и санна хӀума нислуш гина-кх вайн, цхьа хьала вогӀушехь дукха сихалла. Цигахь а вукхунна оцу цигахь тем бан безарех тера ламаз хир доцуш иштта кхераме хӀума ду-кх иза. Дера ду, иӀтидале муьлххачу меттехь, рукуӀ вагӀарх, иӀтидале хьалавахар хуьлу, сужуде муьлххачу меттехь тем бара иза шарт, бехкам бу иза муьлххачу рукнан. Обязательно, оьрсийн маттахь аьлча, хила дезаш ду иза. Ламаз галдолу и ца бича. Жимма собаре хила веза иза ламазехь. Жимма сацанах, жимма субхьаналлахӀ аллал барамехь саца веза иза. Кхин хӀума ца хилча, уггар еза йолу меттиг ю рукуӀ, сужуд дан, къаьсттина сужуд дан, доӀа дан меттиг ю иза. Уггар Дала хьан доӀанна жоп луш долу, уггар жоп дала хьакъ долуш, уггар герга долу меттиг ю и сужуд дан, иштта рукуӀ. Цигахь ца дина, мичахь дийр ду и доӀа? ТӀаккха цундела жимма Деле шен собар дехна, доӀане вай даим хьашт ду. Цундела шен доӀа ву деш, цигахь цо и тем бара, гуттар деза ду-кх цунна. И ца бичий ца болуш бу цигахь. Ламаза хуьлуш дац вай ца бича. И юха-юха вай хьехадо иза, хӀунда аьлча мел хьехачу сов хир дац и, хӀунда аьлча ца хууш верг волу, ца хуучун карладалар хир ду. И мел чӀогӀа хьехачий вайн иштта и сиха хьалтоӀуш берш, вахтоӀуш берш го-кх вайн иза тем ца беш. ТӀаккха ша дина долу ламазаш цунна эррина хир ду. Цундела Ӏамо деза, суна ца хаьара аьлла, тахана вайна кӀелхьарвер ву бохург дац. Ӏелам наха хьахош йолу, масала, суна ца хаьара аьлча, хьо кӀелхьар маца вер вара, хатта стаг вацахьара. Я ву, генахь ву, тӀекхачалуш вац, я Ӏамалуш вац цхьанне а агӀор. И бехкамаш вай хуьлуш бац тахана, мичча метта дӀахьоьхуш ду, хатта меттиг ю, алхьамдулиллахӀ, и боккха Дела, Далла хастам бу цу тӀехь вайна и дош. И Ӏамалуш вац бохург, и цунна лууш вац бохург дац, цунна лууш дерг, и цунна цхьа могушаллица цхьа гӀалат, могушаллица цхьа айпе волуш, я хьекъалца дика вац, я тӀех воккха хилла, хьекъал хӀума дӀадаьлла, память дӀаяьлла дерг, иштта эцу хьолехь хилча, вайна тӀаккха бехказло хир ю, иштта вуьшта хир ю. Дела реза хила. Цу тӀехь дукха хьажахьа пурбанца вай хӀара таханлера передача дӀаерзор ю, тӀаккха тӀейогӀучу передачехь а, Ӏибадат передачехь вай Дала мукъалахь иштта кхидӀа а ламазан кеп юьйцур ю, тӀаккха чӀогӀа лардан дезаш долу, ларъян езаш йолу рукна а ю, вай хьехо дагахь ерриг иза Дала мукъалахь вай юьйцур ю, иза сужуд ду. Дукха хьажа хьуна Дела реза хуьлда, тахана хӀокху передачехь дакъа лацарна а, тхуна гӀо дарна а, кху тӀехь махкахой шуна а хуьлда Дела реза, кхунга хьовсарна а, кхунах шайна пайда хьаэцарна а, Дала вай Ӏамалшкахь а нисдойла, Дала вай массеран тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла. Ӏодика йойла.